En una película en Hollywood, mi preferido era el de Viveca Lindfors en una película en que hacía de gitana. En invierno, el mar rompía con tanta fuerza contra las rocas que una señora que estaba de visita en un fin de semana preguntó si había alguna fábrica cerca cuyas maquinarias producía la gente que venía de vacaciones como una gran bandada de pájaros que se iba al llegar septiembre. Para julio o agosto armaban el parque de diversiones. Venían unos hombres, deshiervaban un terreno grande en alguno de los lugares más céntricos, generalmente un solar vacío de los que bordeaban la carretera de Santa Fe a Punta Brava, y instalaban los caballitos, la estrella, las sillas voladores, el kiosco del algodón de azúcar, los puestos de frituras y refrescos, los de vender cerveza y los de juegos de azar, en los que se podían ganar un muñeca de peluche, una taza con su plato o una polvera de cristal que tenía en la tapa una gallina echada. Esas eran lindas. Instalaban centenarias de bombillos el día de la inauguración para los que vivíamos permanentemente en la playa, acostumbrados a largos meses de calles silenciosas y semi-apagadas. Era el deslumbramiento, el movimiento y la iluminación nos maravillaban. Recibíamos el parque con tanta entusiasmo que se llenaba todas las noches durante el tiempo que permanecía. Después, cuando comenzaba a oscurecer más temprano y más amanecer más tarde, en el mar empezaba a oírse desde la casa por las noches. Un día veíamos con melancolía como los hombres que deshiervaron el terreno desarmaban los aparatos y desmontaban el parque. Al poco tiempo, sobre la tierra apisonada por los pies de la gente, volvía a crecer la hierba. Okay, so in winter, the sea broke with so much force against the rocks that a lady who was visiting for the weekend asked if there were factories near whose machinery would produce people for coming on holiday as an amusement park or a fair that was going to come into town in September. For July or August, they set up an amusement park of a few men came and weeded a large area in some of the more central locations. Generally an empty lot of those who were boarding on the highway of Santa Fe to Punta Brava. They installed seahorses, a
Ferris wheel and the flying swings, a kiosk of cotton candy, and posts of fried food and soft drinks. The places that sell beer and gambling, in which one could win a stuffed doll, a cup with a dish, or a compact glass that had a tapuana hen. Those were nice. They installed hundreds of light bulbs. On the day of the inauguration, for which had lived permanently on the beach, accustomed to months long of silent streets and semi-off lights, it was the glare, the movement, the lights that amazed us. We received the park with so much enthusiasm that it filled the night during the time that it remained. Then, when it began to get darker earlier and later to dawn, the sea began to be heard from my house in the evening. A day came where we saw the men who had mowed the grass disassemble and take the park apart. Shortly after, the above ground trampled earth by feet of people grew back to grass. And that is it.